Azul i wid yeqqaren azul. Donc, azul fell-awen, azul aḥmayan. Ad rǧuɣ ad tekcem ciṭuḥ. Ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ, ad nḥewwes akka cwiya. Mačči aṭas yeɛni, juste kan akka cwiya, une petite promenade ensemble. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, ad wen-présenter avilu-inu. C'est un Décathlon. Agi s yismawen akk, avilu-inu akk yesɛa ismawen. Donc, yis i ttḥewwiseɣ toujours, ḥemmleɣ ad lḥuɣ akk d avilu-agi. Voilà, toujours comme d'habitude, chaque dimanche akkagi. Dagi ẓram amek lɣaci ttfaɣen. Mi d-icerreq yiṭij akka, tettwalim ixxamen-nsen. Les terrasses berra, a sidi, ulac leḥyuḍ n lparpa, ulac, atan. Ttɣiman, a sidi, setten, ttqeṣṣiren en famille. La pêche. Win iweɛɛan ixeddem la pêche, win iweɛɛan yettḥus i vélo, win iweɛɛan ttfaɣen akk en famille akka rrif rrif n wasif. Nekkni ula d lebḥer, interdit ad truḥeḍ en famille. Lebḥer rrif-nneɣ, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ akked tmeṭṭut-ik d warraw-ik rrif n lebḥer. Dagi d asif ay atmaten, ttɣaman rrif-s, ttbronzin, ttpicin. Eh oui. Tewwet-aɣ yir lɛeqliya alamma nemmut. Ih, am akken tennam, am akken teẓram belli mmi-s n Ɛmiruc Nurdin Ayt Ḥemmu yehlek. Ur t-id-ceggɛen ara. Ur t-id-ceggɛen ara, winnat. Ur t-id-ceggɛen ara ar Val d'Oise. Ur t-id-ceggɛen ara ar dagi, ar Fransa, neɣ ar la Suisse. I Tizi Wezzu, ceyyɛen-t waqila la Turquie i d-nnan, akken sliɣ nekkini. Yerna si ssurat, pourtant d mmi-s n Ɛmiruc. Mmi-s n lkulunel Ɛmiruc. Eh oui. Tagi d ddunit. Ẓram akk da wwin-t ar lḥebs. Imi d-yenna Lmir Ɛebdelqader, mačči d, mi d-yenna Lmir Ɛebdelqader d aḥerki. Donc, wwin-t ar lḥebs. Pourtant, c'est une vérité d-yenna. Amek Macron yenna-t-id, netta ur t-id-iqqar ara. Macron, ussan-agi iɛeddan i t-id-yenna. Yenna-yak Ɛebdelqader irrunda f uɛudiw yettekka ṣṣbeḥ meddi ttwalit-t. Yenna-t-id Macron, nekk d aḥbib-nneɣ. Aḥbib n Fransa. Ih. Ur ẓriɣ ara anwa axir, ma d Nurdin Ayt Ḥemmuda neɣ d achanteur-nni umi xellṣen l'avion privé, wwit ad iṣwani l'Espagne waqila anda-k. Sɛan yiwen uchanteur-nni d aɛerbub, ihlek, wwin-t. Ur ẓriɣ ara ma yif Dḥmani Belɛid wagi, chanteur-agi-nsen. Nekk ma waliɣ akken ur sliɣ ara, sliɣ kan s Dḥmani Belɛid. Xas, a sidi, d achanteur winna. Yak la chanson-agi d la culture. Yaxi zedɣen akk en Algérie. Ilaq ula d Dḥmani Belɛid d achanteur ad t-awin. Ah, mačči ma gezmen-as aqejjar ad iqqim akken. Awah. Tixret kan. Yerna teqqarem d aytmaten-nneɣ wigi. A wigi d irbiben-nneɣ. Mačči d nekkni, mačči d nutni i d irbiben-nneɣ, d nutni i ɣ-yerran d irbiben. Ma ssnen acu mi qqaren irbiben. D'ailleurs, jamais semman-aɣ nekkni les Africains. Mais c'est grave. Hein? Mais jamais semman-aɣ nekkni les Africains. Qqaren-aɣ ula d Fransa, qqaren-aɣ Azwaf, qqaren-aɣ, c'est-à-dire d irbiben-nsen. Ma d, amek i s-qqaren, wellah ma ẓriɣ irbiben s trumit ismawen-nsen. Ma yella win yessnen acu d irbiben-agi, ad aɣ-t-id-yini. Irbiben-agi ma ẓriɣ d acu-ten. Irbiben, ad d-ɣreɣ tagi, ma yella wa ɣ-t-id-yinin s trumit. Mi zemreɣ ad d-ɣreɣ, axaṭer aql-i ur ttwaliɣ ara mliḥ mliḥ s yiṭij-agi. Nutni, arraw-nsen, neɣ wid ukud xeddmen. Ad tettwalim d imakaren akk. Yiwen deg-sen ur t-wwin ara lḥebs. Pardon. Voilà, ttiliɣ aqemmuc-iw, kecm-iyi tizit ar daxel. D taɣurast. Ay, a baba. Neɣ mačči d tizit, ẓer acu-ten wigi, ifeṭṭiwjen-agi akk yettafgen tayi. D ayen tagi, les plantes-agi. Ha, ihi. Voilà. Donc, akken i d-nenna, nekkni d irbiben-nsen, ma yella rrbeḥ, ččan-t nutni, nekkni ur ɣ-ttaken ara. Ma tella lexsara, ɣ-tt-id-sbibben i nekkni, nutni ur ttekkin ara. Les affaires, xeddmen les affaires. Nekkni interdit. Les diplomates-nsen akk d aɛraben, d iɛerbuben. Tura atan, Allah ibarek, bɣan coûte que coûte ad xedmen le sommet arabe en Algérie. Attan tekcem-d iman-is l'Arabie Saoudite bac ad tefru tamsalt-ines contre Lmerruk. Lmerruk yugi. Normalement, xaṭer waqila, normalement, mois de mars, neɣ xedmen le sommet arabe en Algérie. Wa d as ad tesker tura, le sommet arabe en Algérie. Tamurt, remarque, yesɛa lḥeqq win i s-yennan akkenni, les Africains, les Africains, ur ilaq ur nettruḥ ara ɣur-sen. Yesɛa lḥeqq. C'est normal. Ur nettruḥ ara les Africains. C'est-à-dire, nekkni, l'Algérie, c'est pas un pays, c'est pas, elle se situe pas au continent africain. Aḥlil, aḥlil. Anda ssawḍen? Imi tennam, lawed lḥaǧa nniḍen, atan stenyan akk les accords. Stenyan-as akunṭra ziɣ 50 sna, gratuit. Fransa diɣ stenyan-as akunṭra ad tawi lgaz diɣen takit. Alamma d 2050 neɣ acḥal. Ma d kunwi wwet aqeṣṣab, xawa, xawa. Kunwi ččet idɣaɣen. Tabidut n zzit tectaqem-tt. Tabageḍt tectaqem-tt. Tacekkart uyefki tectaqem-tt. Ad xeddmen les affaires, ad stenyin les accords sans aucune contrepartie. Mačči ad k-stenyeɣ les accords ɣef lpitrul, ay stenyeɣ les accords ɣef zzit neɣ ɣef lbaṭaṭa. Awa xaṭi. Ad stenyin les accords, ad ttawin asurdi, ad t-id-ttaken i nutni ɣer ifassen-nsen, ad ttaɣen ixxamen di Fransa, ad ttaɣen ixxamen di la Suisse. Ma kečč ay aceɛbi, ay aceɛbi, wet aqeṣṣab. Wissen ahat, waqila, à savoir, yemken, perhaps. Ma d-tḍil tafat fell-aneɣ, ma yella newwi l'indépendance. D aya kan i ɣ-ilaqen, parce que ass-agi, aql-aɣ en Algérie, mi nerwa ccer. Ma asmi nella weḥd-neɣ, neǧhed, nessufeɣ même Fransa, qui est la quatrième puissance mondiale i lweqt-nni neɣ la cinquième. Nessufeɣ-itt. Yernu ur nettekka ara i l'Algérie. Ur nettekka ara akk ar ɣur-sen akk. La wilaya ixedmen akk les affaires, lgirra, la première balle anda teffeɣ, d nekkni. Wiyaḍ as-qqaren: وشبههم زواوة مع نصارى. Wiyaḍ ar asen-qqaren: xedmet-aɣ, bnut-aɣ ay Iṛumyen zzawiyat, aɣbel deg-neɣ. Ad bnun zzawiyat bac akken llan akk lɛulama-agi-nsen, iɛerbuben, s Ben Badis-nsen-agi rran-d lɛalem akkagi, il n'a jamais apporté quelque chose. Ils sont tous pour la France. D'ailleurs, ar ass-a ur walaɣ ara amjahed aqbayli, neɣ colonel aqbayli, tameṭṭut-is d taṛumit. Ulac, tilawin-nsen akk d tiqbayliyin. Eh oui. Mi d acu akka, yella wanda nettwaxdeɛ. Yella wanda nettwaxdeɛ s ddin-agi. Xaṭer am Faḍma n Sumer, lukan mačči d ddin, lukan mačči d ccix lǧameɛ, tili ur tt-yettaɣ ara waɛrab. Bubeɣla-nni. Voilà. Eh oui. D'ailleurs, bɣan ad s-xedmen les films, bɣan ad s-xedmen kullec. Donc, ddin-agi yewwi-aɣ-d ala lexṣarat. Taɛrabt-agi tewwi-aɣ-d ala lexṣara. Ama di nnif-nneɣ, ama di trugza-nneɣ, tesseɣli-aɣ, ama di ssɛaya-nneɣ, ama di les ressources n tmurt-nneɣ. D'ailleurs, atan ils ont attaqué kra n wanda yella acu ara d-ččen. Wwin lmatériel aqazen. Aman wwin-aɣ-ten. Ẓer ma yecbeḥ wannect-agi. Wwin-aɣ aman, wwin-aɣ kullec. Mazal-aɣ kan ayen i d-ǧǧan Iṛumyen. Ciṭṭaḥ iberdan-nni i d-ǧǧan Iṛumyen, atan hudden akk kfan. Trisiti ahan tkumaṣi tɛeggu. L'administration-nni teǧǧa Fransa, attan tuɣal kullec d les chaînes. Ciṭṭaḥ l'organisation-nni, ama d lcommerce, ama d l'économie i teǧǧa Fransa, atan iruḥ. Lɛadat-nni akk i nesɛa nekkni, les coutumes-nni-nneɣ, tamɣart ad d-tefk i teslit-is deg ukufi, pour économiser, pour ur ttili ara ur gaspiller. Ad tili yiwet n texriḍt kan ara yessufuɣen, mačči akk tixriḍin ad ssufuɣent, kul yiwen yessufuɣ akken i s-yeɛǧeb. Winna iruḥ, acu d-yeqqimen akk? La sécurité ulac-itt, ur d-teqqim ara la sécurité. Zik-nni nesɛa akk zzerb ukermus, zzerb inijel. Akermus yettak-aɣ-d tikermusin, il est très utile, c'est très important. Inijel yettak-aɣ-d tizwal. Et c'est un fruit vraiment très, très recherché, qui coûte très cher. Zzit ukermus, il fait 1000 euros le litre. Nekkni ɣiwel, sseɣlin-d fell-aneɣ lxuf. Asmi llan Iṛumyen d lgirra, d zzerb uɣanim i nesɛa, yernu ur nettagad ara. Tiwwura-nneɣ tteɣlaqent kan akka. On n'a jamais eu peur. Asmi tefra lgirra, ruḥen-d Iɛerbuben, S leḥyuḍ, lparpar, s les barreaux, ur tesslikeḍ ara. Barkinin d tineslemt. Inɛel ddin n tneslemt am tagi. Inɛel ddin n tneslemt anda ara leḥḥuɣ s lxuf. Inɛel ddin n tneslemt anda ara ttɛassaɣ iman-iw ma d-iwet ar weɛrur s lmus. Inɛel ddin n tneslemt anda ara ttagadeɣ ad yi-tezluḍ. Inɛel ddin n tneslemt i yi-kksen taqbaylit-iw. I yi-ttkellixen. Donc, bezzaf-awen a Leqbayel, bezzaf. Bezzaf i tessupportim akk ayen-agi. Donc, bezzaf i tessupportim akk ccɣel-agi. Ur ilaq ara ad neǧǧ iman-nneɣ akkagi. Aql-aɣ nekkni i yettekksen lqecc. Bla ma ruḥen-d ad ɣ-ten-kksen, nettekkes-iten, nettɣima ɛeryan. Ma twaliḍ iṭeḥḥanen, arraw-nsen ttawin-ten, ṣwanyin-ten anda nniḍen. Nekkni arraw-nneɣ ur sɛin ara le droit. Même pas les soins, ilaq nekkni ad d-ijemɛen iṣurdiyen. Twalam akk acu iḍerrun akk. Nekkni akk i d-ijemɛen iṣurdiyen i warraw-nneɣ ma helken. Nutni arraw-nsen, wellah ma sɛan akk ccɣel-agi. Wellah ar ten-ttawin aux frais de la princesse. Le beurre et l'argent du beurre. Ma d kunwi qqaret vive l'islam. Nutni d ay bɣan d'ailleurs. Awer tekkrem, a kla, ma tuqɛit. Win yebɣan ad yuɣal d aqjun, yuɣal d aqjun, win yebɣan ad yuɣal d uccen, yuɣal d uccen. Nekk ad qqimeɣ d lɛebd d aqbayli. Alamma mmuteɣ. Voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, j'espère tḥewsem-d ciṭuḥ. Juste kan bac ad twalim diɣen takit. Twalim akk lɣaci d-yettɛeddayen. Ttḥewwisen akk, ttekksen lxiq. Ta akked tmeddakelt-is, wa akked umeddakel-is, wa akked tmeddakelt-is, wa akked tmeṭṭut-is, wa akked warraw-is. Wa s vélo, wa à pied, wa s la moto, wa kul yiwen amek. Ttekksen lxiq, ça fait partie quand même de, kif s-qqaren, ad tɛawdeḍ abeḥri, akken neqqar s teqbaylit. Ad tbeddleḍ. Lmux-ik ad yethedden ciṭuḥ. Après une semaine de boulot, par exemple, un dimanche akkagi, ur t-nesɛi ara di tmurt-nneɣ. Kuni vendredi, au lieu ad steɛfun lɣaci, ẓẓwic i d-rnun. Ad ceɛlen les haut-parleurs à fond, ad kmasin ad heddren ɣef nnikaḥ akked zzaniyat. Han wigi dimanche-nsen, ulac akk ayen tagi l'église-agi, neɣ ayen tagi ad ttɛeggiḍen ɣef iqerra lɣaci. Contraire, dimanche-nsen ad steɛfuyen. Atan. Dimanche-nsen, ata d imɣaren, s iviluyen. Dinna dimanche-nneɣ, ad ceɛlen les haut-parleurs à fond. Aɣer win iqerrayen-nneɣ imir. Ula ad iruḥ ad ixdem sport, ad iruḥ ad iḥewwes, ad iruḥ ad yawi arraw-is. Ad s-kksen déjà 4 swayeɛ la journée-ines. Ha? S-kksen 4 swayeɛ ad icebbeḥ akk. Ass-a d zzwaǧ ara yezweǧ, ar tmeṭṭut-is ur yettcebbiḥ ara, ar lǧameɛ ad icebbeḥ. Ah, ula d acucef ad icucef. As-tiniḍ wissen anda akka ara iruḥ. D acu-t akka le lieu saint-agi, nesɛa c'est des lieux takerḍa, c'est des lieux de, c'est des baratineurs, c'est des bluffeurs. Par rapport ar wigi tettmagarem akka. Eh oui. Acu ara nexdem? Lmut nemmut. Normalement ad d-nenṭeq axir. Mais nekkni aql-aɣ tura n ubrid-nni, lmut nemmut, ad nemmet axir. Abba, mmet axir, ayi. Ttṛayajit ara. Arǧut Ṛebbi-agi-nwen ad d-iṣubb, ad ken-iḥudd. Ṛebbi ur d-ittṣubb ara. Neɣ wi qqaren akkenni, ad t-ixelleṣ Ṛebbi, ad t-ixelleṣ Ṛebbi. Mi yečča yeṛwa iṛuḥ. Ad t-ixelleṣ Ṛebbi. Am Butefliqa, xelleṣ-it Ṛebbi, acaṭu di la Suisse. Ruḥ, ruḥ, awi-t tura keččini. Iɛac ɣef yiman-is. Yezha, yexdem ayen i s-iɛeǧben. Ixelleṣ-it neɣ yeqqim tura. Il a passé sa vie convenablement. Akken i s-yeɛǧeb. Eh oui. Ma d nekkni, ha-tt-an l'Algérie-nneɣ. Ha-t-an win issen kra, ciṭuḥ l'informatique, ad ikumasi ad ikeččem ar, vive l'islam, vive l'islam, vive yemma-k. Ay yiwen rrxis, ur tessineḍ acu d l'islam, tettɛeṭṭileḍ ad tettaliḍ yemma-k, de toute façon. Ay yiwen ccmata. Waḥed rrxis. Atan, lɣaci ttḥewwisen, ara zehhun ɣef yiman-nsen. Ma d kunwi qqaret vive l'islam. Awen itebɛet ajeḥniḍ n ccix lǧameɛ. Ya truḥem ad tuɣalem d lɛibad. Kunwi qqimet d yir lɛibad alamma temmutem. Atan, kul yiwen d teḥbibt-is, d tmeṭṭut-is, ibiluyen, aḥewwes. Tesɛam akka kunwi akka, ɣim? Tesɛim ara. Ruḥ sels-as aqendur i weltma-k, sac poubelle. Ɣiwel. Mulac ad tt-id-walin medden, mulac ad tesseḍmeɛ. Mulac iɣuyal ur ttaṭṭafen ara iman-nsen. Les animaux. Ma walan taqcict telsa bien, mulac ur ttaṭṭafen ara iman-nsen. Ata d tiḥdayin akk s ibiluyen, s les survêtements, s yinnaten, normal. Ttaṭṭafen akk iman-nsen, parce que d lɛibad. Xaṭer mačči tmeṭṭut i tella, kunwi a yir zerriɛa. D tineslemt-agi i wen-ixedmen akka. Rran-ken akk l'instinct animal-nni. Xedmen-awen akk l'appareil, ayen tmeṭṭut deg uqerray-nwen. Kunwi d as-teqraḥt ma kunwi d lɛibad. A yir zerriɛa. Yemma-k i k-id-yesɛan, ur tettaṭṭafeḍ ara iman-ik fell-as. Ah, din yemma-twen. Walaɣ yiwen ussan-agi deg ineslem, yeɛna setti-s. Setti-s i yeɛna, ay atmaten. Awet-as ad tekker tura. Wagi kun ad yesɛu yessetma-s terwi. Aḥlil, aḥlil. Voilà, tanemmirt-nwen, aql-aɣ newweḍ-d ar yiwen umkan. Lebni aqdim. C'est un moulin, zik i yella waqila d-nnan. Moulin à eau. Voilà. Tanemmirt, lɛerḍ nelḥa quand même, hein. Ilaq ad lḥuɣ ciṭuḥ s vélo, diɣent. Donc, d aya kan ara d-nini. Tanemmirt, ad ken-iḥudd Rebbi. Tanemmirt akk kunwi i ɣ-d-ittabaɛen.